Apakah anak menderita batuk dan atau sukar bernafas? Jika ya, tanyakan, sudah berapa lama hal tersebut terjadi? Lihat, dengar, dan periksa. Lihat, apakah ada tarikan dinding dada ke dalam? Lihat dan dengar adanya wheezing. Periksa dengan pulse oximetry jika ada, untuk menilai saturasi oksigen. Jika terdapat gejala tarikan dinding dada ke dalam atau saturasi oksigen kurang dari 90%, maka anak diklasifikasikan batuk atau sukar bernafas dengan pneumonia berat. Beri penanganan segera, oksigen maksimal 2-3 liter per menit dengan menggunakan nasal prong. Beri dosis pertama antibiotik yang sesuai. Dan rujuk segera. Hitung nafas dalam 1 menit. Hitung nafas dengan menggunakan Arisound Timer atau arloji yang mempunyai jarum detik. Umur anak 2 bulan sampai kurang dari 12 bulan dikatakan nafas cepat apabila 50 kali atau lebih per menit. Umur anak 12 bulan sampai kurang dari 5 tahun dikatakan nafas cepat apabila 40 kali atau lebih per menit. Maka diklasifikasikan pneumonia.